ôl, dyma ni wedi'r marathon fawr o'r cystadleuaeth Elimos. Dyma ni wedi dod i'r gorau yn pob un o'r 5 dosbarth i weld prin ohonyn nhw sy'n mynd i fynd ar wobr fawr y bu'n fori. Berwyn Hughes gen i fan hyn o Cwm Henry Llanbed ac wedi bridio lot o'r gwartheg sydd yn y sioeau yma Lenny, ond dim cystadlu dy hun Lenny. Na, ddim cystadlu Lenny. Nawr te, wyt ti'n cael cyfle nawr i feirniadu nhw'n te. Dyma'r feirniad o Donegal yn Werddon. Yna bim peffer arbennig fyna, chi'n bod... Ofnadwy iawn. A'i dibynnu pa bwysau fydde moyn. Bod y bach fwy o gig ar y rai trwma, falle. Oedd yr heffer yn yllodd y dosbarth bethau nawr... Wel, boi o'r Alban oedd hi, ond o Werddon oedd hi'n rhywbeth. Wel, bachan o gogledd y Werddon sy'n merchen i, ond Albanwr sy'n ei arddangos i rwsto fe de. Ie, wela i. Mae nhw'n dod o bymman, mae nawr. Warai teg, mae'n nes i weld yna. Mae e wedi gweld nhw i gyd yn y dosbarthiadau. Sellers a heffa rig o dda, ond mae'n heffro cochio yma a gweud y gwir. Yn dipyn, mae'r hethau yn yllod dosbarth, oedd hethau ponsenni'n ail yn y hethau fi. Mae honno'n hethau'r go ar hwn, ydy? Ydy. Yr ail effer yr un goch, efe. Ie, yn coi yr ail. Mae'n dipyn o led ar honno, am effer fach. Os. Y ddwy effer ddydd, a mae'r un effer ben gwynd Mark Carim yno, yna'n go berig. Mae'n reit flashy, chi bod, mae'n jyst y pwysau bach nis. Yna sy'n fynd nawr yn yllodd hwnna dosbarth cryf yn un gynnu. O, do, do. Ond na fi, dew, maen nhw'n erbyn i gilydd nawr, mae'n fan o beth. Yna garcas da, ddech chi'n gweld ni'n sgwar ar ei fflatiau, mae'n gweld yn llawn dros y loyn fyna, a meffer fach iddi. A mae'n gig lawr i wylod ar ei ben, mae'n llawn. Ond gawn ni weld 5 dosbarth o heffro da. 8 neu 9 heffer ym mhob dosbarth. Ori. Byna gynnyllid hwn, mae'n enni... Swn i'n meddwl fydd gynnyllid y dosbarthiadau yma bore yma nawr hein. Yn berig bywyd bo'r un yn yr heffro. Fydd i'n berig, chybod yn sicr, chybod. Hwna'n berth nawr yn Llyfrinas, smart. A wara teg i'r beirian, fi'n gwybod bod pen gwynd a hwnna, ond dyw e ddim wedi rhoi dim un anifel lawr achos i llyw i chi bod dyw llyw meddwl dim byd iddo fo ar y teg a fel ni dylai fod chi bod. Ie. Mae'n effer... Mae'n effer dda. O, di. Da iawn wyd. A fel o ti'n sôn yn gynharach mae'r stael, ti bod. Mae e'n stylish, yndi? O, di, mae'n stylish a mae digon o gig wedyn yn oes. Os, os. Mae hi'r hethau yn llodd y dosbarth. Bethau. O, di. Cyfuniad o yr Alban a'r Werddon yndi. O, na godrwm sy'n ni'n meddwl bod hwnna. Mae'r ge 700 kilo, siŵr o fod. Siŵr o fod, oedd un gynnau 700 kilo. 708 kilo, sy'n gwed i gwir. Nawr te... Gwn i weld be wedi ddigwyddel nawr. Mae wedi cael bore prysur iawn. Dwi'n mynd i gweld i mi'n mynd â hyn yn y bore yn bryniadu heffrod. Dwi'n mynd yn unig. Chi'n bod mae glasses yr limos yn ar glas Prydeinig, ond nhw'n mynd yn glasses mor fawr nawr. Ynden. Bod ware teg i'r berniad, mae wedi bod yn rhoi'r un cyfiawnder i bob arlangoswr, chi'n bod. O fi. A ti'n bod, wyt ti'n gofyn i dynan pan fydd e'n mynd o ddosbarth i ddosbarth. Be geithio'n wahanol yn unwaith, ond beth sydd wedi yn hiclo i ydy. Ffordd mae o'n mynd at y gwartheg yma, a bysedd mlaen at ei trwyd nhw. Ydy. A mae'n gweud rhywbeth wrthyn nhw, co beth fyna to. A mae fe'n trael tynnu i'n cymeriad yn rhyw ffordd yma. Tynnu sylw nhw a cael nhw edrych, bod ei clustau nhw mlaen, mae nhw'n edrych bach mwy siowi fan hyn. No, mae fe roi pob cyfledd i nhw. A fo, mae'n bridio lloi werthu'n ydy. Ydy, ydy. Nw wartheg Limos ein a Charlie, a bridio lloi y sioi ma fe. Wyt ti wedi cael hwn lawr i Cwm Henry o gwbl? Na, dim to, de. Gwbeithio wnaethau alw blwyddyn nesaf ar llen o'r rhywbeth. Ar ffornol, gwyt. Gwni weld, ar ffornol. Na. Nawr te, be dyn ni'n mynd i weld? Sellers.
Pwy gath hwnna? O, Saler. Pwy i fferdda? Mae yn y fferdda, ydy. Yn y fferdda. Swn i... Wafal o'r ffibl. Ai, wara teg. O, meddyliau. O, boes. Na rhywbeth yn y gwaith yma, ynddi. Ydy. Alli di gael y car mwyaf yn y wlad. Ond o sgeiriau ni fel sy'n dyblisio di. O, di wara teg. A fe fwy na. A nhw weithgar fel teulu, chybod. Maen nhw'n ei agor restaurant yn Lincolnshire nawr, chybod. Wel, y mab sy'n rhedeg hwnnw, chybod. Mae'r gwartheg yn cael y dyleit mwyaf yn nhw to yn y wara teg. A fi'n hon yn berig bywyd, bori. Fydd, mae'n effer dda, fi. Ynddi. Rhem ffil, chan. Hyn i'n dadio. O, wyta, mae fe ar fi'n cael y cil wobr. Gwn ni weld, wan, lle oedd yr heffer bach na. Gerodd y dosbarth lle oedd heffer Elfed Ponseni, ynddi. Segwynt i newis i lawr hwnna, ie? Ie. Fodd yn ail... Fe oedd yn ail i Sellers. Fodd yn ail i'r ddeddfu arall, ie. Ie, ie. Falle bod e rhwng y ddwy ddi nawr, falle, am yr gil wobr. O, falle. Dal i feddwl bod yr un felen yn heffar neis yn deon. Ie, ie. Mae rhywbeth yn siowi mewn heffar ddi, yn dweud. O, oes. Pan naw i mater o crunch o ddod o'r saes, mae rhaid ion yn wyddo perig wedi. Ydy, a wedi'i tan y golau fan hyn yn y geach, chi'n gwybod. Yna, co hi... Ar effer goch yr eser. Yr un... Yr Albanwr a'r Gweddel. Dermot Small a Gareth Small y mab sy'n berchen o'na, de. O, ie fe? Ie, o Gogledd Iwerddon. A mae'r Gweddelod ma, maen nhw'n dod i fyny ym mhob maes efo gwarthu. Ydy, o'r eti. A Fyle a Defed yn un o. Da iawn, arbennig. Bydd hwnna'n berig wori. Bydd yn sicr.